empezar de nuevo a vivir. Como si yo hubiese nacido de ti y tú de mí. Lo que dejamos de enseñarnos sobre la vida. Estás tan cerca. Solo tú faltas. Te necesito. Te necesito. Ahora nunca voy a esa casa. Está cerrada y mi padre muerto no volverá a ella. En esta época está llena de cosas. De oscuridades. No sé cómo explicártelo. De algo que no se ve. Algo que se percibe. Se huele. Me gustaría estar contigo allí. Roger, esta noche la señora condesa y yo estamos muy fatigados. Sírvenos la cena un poco antes. Puedes retirarte. ¿Le parece bien a las 8, señor? Sí. Yo tengo los labios húmedos y conozco la ciencia de perder la razón en el fondo del lecho. Seco todas las lágrimas con mis pechos triunfantes y hasta la vejez se ríe como un niño. Soy el sol y las estrellas para quien ve mi cuerpo sin ningún velo. Y yo soy amado, tan sabia en mis besos. Está dispuesta.
Id a avisar a Roger que sirva a él la cena. Roger únicamente. Sabes que la señora condesa prefiere vino de Burdeos para la cena. ¿Hay fresas de postre? La cena de la señora condesa se dispondrá inmediatamente. Señor. La señora condesa y yo hemos decidido vivir en el mayor aislamiento. Solo tú estarás con nosotros. ¡Ayuda! Conozco la ciencia de perder la razón en el fondo del lecho. Le sentará bien. Lee dónde está la señal. Prefiero oírlo en francés. Moi, j'ai la lèvre humide. Y es la science de perdre au fond d'un lit l'antique conscience. Je sèche tout le fleur sur mes seins triomphants et fais rire le vieux du rire des enfants. ¿Siempre la has atendido personalmente? Siempre me distinguió con su predilección. Sus camareras tenían celos. La señora condesa tampoco quería comer cuando estaba preocupada. Va a quedarse frío. Ha comido muy poco estos últimos días.
Me las ha dado el cartero. ¿Es esto lo que esperas? Gracias, pero tengo algo más. Está bien, ¿qué más tienes? Dámelo. Es que la señora me dijo... ¿Qué señora? Me dijo que se la entregase personalmente a él. ¿De qué señora hablas? De doña María, la hija del notario. Me dio una carta para el señor. Yo se la entregaré.